Karbi Anglong District kedo thengpi arlong pen danglok sangti, koila lapen anparta ke-ongdung Natural Resources District arlo do. Bonta bangso Natural Resources Karbi Anglong arlo pen kevirdetji aphan apor nang-o-elo. Bangso Natural Resources kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong arlo kedo asangti kiphur pen kaprek state along an kachojor asai keklem pen ajok non amat Karbi Anglong arlo sangti kiphurji adim aklong nangjumbom. Laso ajok methang Karbi Anglong methang ahem along amat kachebitan asangti do-an ta nangji pulote anam sining an le kai-an pinlo. Lasonthotsi koila kiphur sitame aningkanvang ningkreng barla apor ahut anta kiphur kangton vangvedet ajok non kevirji dokdok ansi nangdobom. Koila kiphur lake longpet pen le kiphur lapuchot kali. Koilajan, Dillai, Klurdung, Disama pen danglok Disobai ahavar Langmili malom abangke joparni jopedap koila kiphur hangjo hangkhai an pinlo. Disobai ahavar along koila kiphur adim pen Langmili Forest Beat asai hem an kepaleji aphan malomso apor anta choklo. Bonta Beat Office along kedo forest asaikhi atum abangke kethekdun longle lapen kachinine asonsi chekrongdet. Lason thakthaksi Koilajan along sitame kiphur adim le inglong ahavar pusitame koila kangton adim abangke tovar arai rat det thekprong adim alongsi ingtonponlo. Bangso atovar pensi forest asaikhi atum sitame kachelengponbomlo. Bonta koila kiphur atum abangke thangnat kenepdun kavedet abangke forest asaikhi atum amat ta kacherapdun do pusi mathapon ta meme an pinlo. Lang-iktha bangso visual. Koila kiphur ajok anglong anglong keparu pen kevangjilang arni ove kimi ahut Karbi Anglong arat aphan kopilo kemanpo. Non amat Karbi Anglong arat atum sitame state chehangbomlo. Non kedobom natural resources jongsi vir-etlo pulotangte state longret aphi kopilo kechopo. Non anglong anglong keparuponsi koila kiphur joparni jopedap hangjo hangkhai an pinlo. Jongsi koila ikdetlo pulote kopilo kechopo. Karbi Anglong arlo kedo PCCF, DFO, Ranger, Beat Officer pen danglok forest asaikhi atum kopi apotsi ketheklongle chekrongdetlo. Lasi kevangjilang akai aphan matha pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen bangso aputhak ardi piponra koila kiphur ingtonpon asonte ove kimi atum aphan ale doji.